Babbelt mer eigentlich bloß in de Palz Pälzisch? Im Lewe net. Warum? Das is gefährlich für Dätschschwätzer, wenn die Menschen sich verstehen net. Ich hab in die Schul müsse für Englisch lerne. Dumm geboren und nichts dazugelernt. Raulich Grumbeer, du kennst ja Raulich Grumbeer. Raulich Grumbeer. Das is en Grumbeer, das is en rauliche Grumbeer, ja. Die eine werden Kosmopolite, wenn se um die Welt reisen, mir werden Kosmoprolete, ne? Das heißt, mir sind weltgewandt, aber mir bleiben Pälzer. Das is, wie ich mei Frau gewunne hab. Ja. Sie hat gefragt, koch mich etwas. Okay, hab Salm auch gemacht. Und es is einfach so, die Bayern, die hän ihr Oktoberfest und die Pälzer hän ihren Kall mit Klapprad gehabt. Und Alice, warst du auch schon mal in Deutschland? Ich war in Landau, sell is, wo mei Familie beikumme sin. Eens, twee, drei, hecke, hacke, hei. Heb en Hund de Schwanz uf un blos em hinne nei. Mir sin per Grundgesetz e föderalistisches Land. Ich loss mich doch net zum Oxforddeutsch zwinge. Für die Norddeutsche, für die sin mir alles eens. Schwobe. Kann man sage, dass en Pälzer so en kleines Schlitzohr is? Nee, e großes. Ich hab e Sehnsucht, die nur Pälzer kennen.